Akuminge oqhalabisayo amadami Umasipala ombaxa weNelson Mandela Bay. NgoJulayi kulonyaka umyinge wamadami bekwi 9.98%. Kodwa Umasipala uthi zikhona izicwangciso zokuqhubisana nalembalela. For those we will employ a flow water management device, and then once those devices are installed, they will be limited to about 500 liters per day, and depending on the size of the household, and then the water will shut off and open in the morning again. Ukuzothi gangu Umasipala sele ulungise impompo zamanzi ezivuzayo ezingaphaya kwe-36,000 yaye ubekele bucala isiqamali se-R363 million ngenzame zokuvuselela iziseko zalo ezingundoqo nokomba amapitsi. We have a budget of 363 million for borehole drilling, pump station upgrades, the implementation of pipelines, and other critical initiatives. Abahlali bayabongozwa ukuba bathi gqolo ukusebenzisa amanzi ngobunono. Kwindaba ze SABC ngulwando nomoyi Disegqaberha.